Alhou she, Alhou she, Alhou she. Alhou tsa zakiniu akihemu kubdi ajo 19 lo Ampeu Alhou no Israelimiqo vilo pe, kughono nongu no ghile hukeno aghi kipqhe hami, olive lothi, eno atsa ipho, mighimgha ghenguno chimemi ghenguno qhitsülo ishi pe. Alhou tsa hipau vecheo no küpülümi lau itaghi ghutu tsa ani. Wovekeu tsala lo keu toi Israelimi lau aza kütsü hipau qhipaghi keno ishi ningu lau ghi Ampeu Alhou no ningu pelo shipeni ke Alhou tsa hipau ningu no philu ani. Tighengulono ishi ye Israelimi toi ghile hono aghi kipqhe qhitsü, olive lothi eno atsa ipho qhitsü. Atughudo tipau ye pekili süsü ningu ye tishi mono. Atughudo hipau ye ningu pelo no ghi ningu cash money eno ningu tuphumini kivi, achuqukusho kivi, apunoqo azanoqo lhothemi, itimi, pututa no akümla lono hukuthu lono gihu keu lono kiu shilu masa keno aküpülü kümla mla peni ke Alhou tsa no ishi ningu lau pi ani. Mighimgha chimemi samemi tuchoni keu ye akukuhou kümla pu mokhoi eno xükami mokhoi. Panongu lo kughuno tsülu masa keu ighono akhotoi. Israelimi vilo pikeu no nongu no tishi panongu tuchomu no nongu kümla pu kümtsü lo ino kümgha tsüni ishi pe. Tighenguno panongu mlove pikitsü keu, panongu lo kughuno tsükeu tipau ye ningu ye mgha nani ke. Alhou timiqo pükapütsa lu chekemiqo ighono alona itaghi tishi pükapütsa kithe alo Alhou tsa hipaqo lo ningu shikumto kulupa keu phulu ani ke. Leshele 68 ajo 5 lono mighimi papu eno chimemi sükushou ye Alhou we ishi pe. Mighimiqo pelo no ghi nongu papu nongu paza ye Alhou ke, eno chimemiqo nongu sükushou ye Alhou ke pi Alhou tsa hipau lono nongu shepe shipe pa keu. Alhou tsa hipaqo phijulo eno nongu mlo kuloghi alo, nongu lo kivishi alo, eno kiu kiu tughudo ighi namo püqhe lono kümgha lu peni. Apuza noqo aghi keghenguno oza aghi ke, oza ani keghenguno no ani ke, tighengulono Alhou timiqo pelo no ghi opuza no no kile ighi kelo, nono apuza sholu kelo, oza no chimemi shive kelo, jukuna thake pu kumoe, kemu Alhou tsa hipaqo vecheo no ghi itaghi panongu gihu, panongu süsho, eno panongu kümgha tsü peni keu ye Alhou pulou ke. Kughengu panongu no Alhou lau mcho keu Alhou ye khilemu khochilemo kelo shimlae, khilemu kümgha tsümo kelo shimlae, tighengulono Alhou tsa hipau süghi ani. Küpülümiqo, atsüghü Timothy akhe 5 ajo 8 loghi phijulo, timi khuno abolomi tuchomo nikeno asa atu mla kemi nguno alhoküsa we ishi pe, tighengulono chimemi samemi eno mighimi tuchomu jokeu tipau ye Alhou gihu keu eno Alhou tsa lo kha keu, Alhou tsa hipaqo vecheo no okibolomi aghi monomo nono kha keu phughi lo, nono kha keu town lo, mighimi sholu kelo, chimemi apuza noqo asünoqo sholu kelo, panongu gihu masa, eno panongu kuphu masa, panongu kimiye masa ke pi Alhou tsa hipau pesü pilu ani. Chimemiqo vilo ino Alhou tsa ishi pini shi ani. Nongu ye chimemi shiva ke ame kühave keu kumoe. Nongu ye chimemi samemi ke mighimi ke nongu ye inamo keghenguno kumoe. Ikemu kümtsü shelo adaghulo ki ighi cheni kehu. Atughudo hipau lo nongu vecheo no Alhou kümla kutomo shilu kepu akeu kuchou yesü lo phulu ani ke. Ino Alhou tsa hipau pesü nongu shikumto ani. Nongu ghi kuchou yesü lo Rahab ghili philu cheni eno chilu cheni. Joshua akihe 2 lo kughono Israelimi no Jericho phughi leveni keghenguno, khasü luveni keghenguno, pujumi pu keno Rahab kütükhaliu achimeu huno Israelimiqo vilo shipe, Nongu ye Alhou timi ke, eno Alhou ye nongu gholo ani. Nongu no Egypt yeghi lo chekeghulo kilono, kishi Alhou no nongu saphu keno nino chiloi. Nongu no kishi aghimi shou tolu keno nino hethino ithulu ke. Ishighi Jericho hiphughi hipau ye Alhou no khipe nongu lo süvetsü nani ke. Kughono nongu no aphughi hipau luveni ke, khasüveni ke, leveni ke, ighini keno, ni eno ikibolomi kümtsü kümsülu tsünima ipi keghulo kilo. Pujumiqo no li tsa tipau hu ikhiluvetsü, eno panongu kugha thave, kughono nino Jericho phughi leni ke ighini keno, no ye okila aye huchui keu no amichi shipe qhivelo. Kughono ningu no igheno huchui keu phi tipau thuthu qhipaghi keu ithulu ni keno, okibo süsholu eno noshulokumi süsho tsüni ke ishi pi. Kuchono li eno likibolomi kümtsü li vecheo no süsho kulu sheno Israelimi gholo uve keghulo kilo li ye Jisü puasü eno Jisü puza shilu keu ningu no kuchou yesü lono ithulu ani. Chimemi lakhi vecheo no pano li mlagha kütsa veni akeu lo süsho luve keu. Li küpülü kuloghi vecheo no Alhou timi süsho eno kuphu tsükeu lo li ye tiqheli no tiqheli kutolo record eno history mlape qhipe püani. Ningu no Mathi akihe 1 ajo 5 loghi ithulu nani, eno Alhou tsa hipaqo lo juaye. Alhou no keu toi Rahab vecheo no Boaz, Obed, Jesse, David, Jisü ishi. Hilehi Jisü wu apu asü ghili ningu no Mathi yesü lo phicheke toi Alhou tsa no hi toi shighi yepe püaghi keu ningu no ithulu ani kehu. Küpülümiqo pelono ghi atsüqhüdo asüdo hipau lo khunongu no chimemi samemi shiva keno, nongu ye Alhou kümla kuloghi shikulupu akeu wovekeu tsala lo Ruth vecheo no Moab limi kemu pani Naomi pape süsü, Alhou no Ilhou shini, ou timi no iu timi shini, nono khile no thiveni keno nighi tile no thiveni, aki thingu no alau ye, aküxü ye igho kütüta shimoe ipi lino, li khamgho luveno, li pani pape sü wove keghulo kilo, li vecheo no Jisü papuza shilu keu ningu no ithulu ani. Alhou timiqo pelono ghi, no ye Alhou kümla kije shikulupu akeu tipau shikumtolu peni shiani. Eno itaghi timi lakhi küxü lo ninguqo dark side acheni ke. Ikemu Alhou no ningu tomo chimo keu tipaqo pekili pesü pau kikimiye lono sükusho lo eno xakulupu laghi lo alimi alagha saighi luve keu. Ningu no Rahab küxü lo, Ruth küxü lo, eno chimemi küxü lo, samemi küxü lo, kishi Jisü no puasü heksa lo iloghi luve keno, Alhou tsa hipaqo vecheo no ningu itaghi akumto shikichelu nike, eno chimemiqo samemiqo süsho masa keu pesü Alhou timiqo panongu kuphu masa keu ye Alhou pulo keno we, eno panongu kuphu keu vecheo ningu laghi kümtsü lo Ampeu Alhou no kümgha tsüni pikeu, Alhou tsa hipau pesü ashepe shi tsani, chikulumi kümtsü kümgha lu penike, ikighini lo nongu kümsülu tsani, Alhou she.